Hello, Oga. I don withdraw the money o. Where you say make I go buy the phone again? Kingsley Mobile. Ah, I know them na. Kingsley Mobile, the grandmasters of deals. Yes na, they are the number one, the surest plug when it comes to selling of all kinds of phone and accessories. Number one. No be Kingsley Mobile for New Banex? I dey go there now na. If I no fit see good soup, leave am go eat sour soup. I dey go there. Baba o, baba o, I dey sell phone o, shop plug. Omo, comot, I get my shop plug. Dey go, I no dey buy, dey go, dey go. Eh? Bros, na from behind I buy this phone. Eh? Na from this boy hand you buy this phone. Hello, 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 bros. Come, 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 come. Do quick na, run. Mumu no too much. Ah, oh, baba, nothing dey. iPhone wetin be this? One iPhone 14. iPhone 14, how much? Just 20,000. 20K. No be juju be that. Jesus, Jesus. This man. 20K, 20K. Nothing dey, bros. This is 25K. Ah, baba o, baba o, baba o. We dey, our customer, we dey give them spoon and cup, souvenir. Oh my God, you go far. See business sense. Okay. You go far. Thank you very much. In fact, take extra 2K. 2K. Baba o, baba o. You go go far. Aya, later, later. I can call you back. iPhone 14. Eh, bros. Eh? As I talk this, stupid phone you sell for me, e no even get back. You no get back. Well, dagbo mi o. Hey! Hey! No, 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 no. What? Ayé mi, tèmi bá mi.